Mis toimub? Tšau kõigile Oskar YouTube'i kanali kuulajatele! Tere kõigile sõpradele ja mu fännidele ja Kaurile. Igatahes, kui keegi on aru saanud, siis me oleme Rootsis. Me läheme praegu, kõnnime Karoli mängu vaatama. Mis tegelikult ei olegi mäng, see on hoopis treening. Varsti siis oleme sinna jõudnud ja... Ja olge ikka mõnusad ja tublid ja taega. Kaur, sul on ka midagi veel? Ei ole. Sain. Me ei taheti minema sealt, sest üks mees nimega Toomas, kes oli väga viisakas, tuli ütles meile, et nad üritavad täna closed training, ehk siis ilma pealt vaatajateta training, et me ei saa ka üks seal vaadata seda. Ja sorry audio pärast ka, et see on tuuline. Neil lindur on ikka väga savi. Ma proovin ka. Põhimõtteliselt nüüd me vaatame Karolit, kui tal trenn läbi saab, siis me mõtleme midagi huvitavat välja ja siis teeme seda ja siis dokumenteerime seda teie jaoks. Peace! Umbes jah, ma näen siin, keera jah siia, vasakule. Tai. Ah, ma pean ette minema. Mis süüa või tõid? Lasagne. Liha kõik või? Jaa. Ma ei söö liha. Aga veel nokkida liha? Ei saa. Miks ei saa? Oh, kontenti on või? Kontenti on või? Kontenti ei ole sittagi. Tooks kontenti äiega noh. Kauri ei räägi midagi. No miks ma meil räägin? Tee intervju taga noh. Kaur. No, ma võin väga paljudest asjadest rääkida. No, aga hakka rääkima, siis hakka kuskilt pihta nagu. No, andke teemada, vaiima. Ütle, et kuidas Rootsis meeldib? No, normaalne on. Kas Viljandis on parem? Viljandis on väga palju rohkem teha, ent. Ai. Rootsis võib igavus ära tappa vahepeal. Võib küll, jah. Jaa. Jaa, me täna ka sõitma näeme rolludega, skuutritega. Ma arvan, ikka väikse tiiru ikka teha. Väikse tiiru võib ikka teha. Tõmmab täna mingi räige tiiru. Aga mitte väga räige nema.
Aga suht räige või? Kuidas tunne on enne mängu siis? Huvitav tunne on. Tahaks lihtsalt võita ja kõik oleks õnnelikud ja saaks hea tundega koju tagasi tulla. Mõistad, mis ma tahan nagu sulle öelda? Ikka, kas nagu särts on sees, kui keha on timmis või? Jaa, surakas on sees nagu. Okei. Sees mõttes küll, jah. Põhimõtteliselt praegu selle kohta rohkem küsimusi ei ole. Selle teema võib nagu lukku panna või? Selle praegu kinni panna, jah. Ma lähen siit kiirelt läbi, kui inimesed tulevad. Upsi! Ma pean vaatama, sest me peame minema võtama Kristiga peale. Pagari poodi tahaks minna. Kristi rääkis, et üks pagari poodi on hästi lähe. Te peate proovima. Siin kohal tahakski kõigile su nendele subscriberitele öelda, et minge sinna pagari poodi, sest seal on üli head saiad nagu. Põhimõtteliselt üldse, kui rootis oled, siis minge võtke seda kaneeli kringlit. Jaa, aga seda vaja hommikul teha. Kui sa õhtul lähed oota, siis noh, ta on juba seal seisnud terve päeva nagu. Ta on siin terve päeva ootanud juba. Kuidas on kontenti on, ma küsin, see on kõige olulisem. Kontenti on. Ei ole praegu. Sellepärast peamegi minema skuutritega sõitma uuesti. Sa ei võtta eile kaasa mu kaamera, ma räägin. Eile mul oli ju see vaba päev üldse. Sa pead tööpäev, jah? Ei olnud, jah. Mul on laupäeval tööpäev, reeded on vabad ja pühapäev on ka vaba, aga homme ma teen nagu ikkagi. Nagu teed erandi nagu? Jah, väiks erandi. Aga homme sa saad hea kontentist aitab ka, jah? Ikka jah, kui ma saan sinna kaameraga sisse. Kaur, sa kogud magneteid, jah? Mina ei kogu. Räägi täpsemalt sellest kogumisuugist, Kaur. Kaur. Aastaid olen kogu. Vähemalt ma soen korras sellest, et see on suht ilus. Mis sa ütleksid? Sa meeldid mulle üks kõik milline soengu, Oskar. Thanks. Ma arvan, kõik naissugu... Ma arvan, et sellest, et... Kõik naissugu pole esitada, mõtlevad samamoodi. Muidugi. Mul on nagu see teema rohkem, et ma kannan nagu iga soengu välja vaata. Tule välja sinna ette, vaatuks taksod on tead küll ja vaatuks me eelmine kord üritasime parkida. Kus juures, kui me tulime oo esimesel mängulene, siis siit poolt teed kuni staadioni välja vaadaku, kui maa staadioni oli paksult rahvas täis nagu. Siit? Staadioni? Jaa. Staadion on siin lähedal või? Jaa, nurga taga kohe. Okei, näeme seda kohe või? Jaa. Näe, staadion on sama täis, Friends Arena. Väga nais. Ta on siin majade vahel, see nagu ei tule hästi välja, aga homme sa näed, millega on tegu. Siis me läksime bussiga siia alla, otse sisse. Siin oli nii sitaks inimesed trepide, kõik inimesi räigelt täis. Kõik tulid nagu meid tervitama, päris äge kogemus. Tule siia kaamera ette kõigepealt. Mis teed? Sa ei kujuta ette ka, kust ma praegu tulin. Muulud Skandinaaviast, ma arvan. Kas tahad vlogisse ka saada või? Oota, mul praegu silm räigelt sügeleb. Okei. No seda me ei pane siis. Oskar seda ei pane siis. Okei. Kristi, tead, mis Oskar viga on? Ta kannab kõik soengud välja. Mis asjad? Ta kannab kõik soengud välja. See on viga või? Jah. Kõrst see on just äge asi. Ja küll, ma õpetan ära praegu. Tere. Nüüd oleme Karal Metsa jalgpallikoolis ja õpetab meile kohe oma kõige parema trikki üldse. Algus võtad jalka palli, siis paned jala nagu palli peale. Jah. Siis võtad võtad nagu niimoodi jala peale. Ja siis teed nagu ringi. Okei. Päris hea ju. We'll be right back.
seisuks pakud? 4-0. Kellele? Kristi, mis seisuks pakud? 3-1. Kellele? Okei. Ma pakun 2-0. Mis kehvasti see uuesti on mul õigus. Muidugi. Aga näeme järgmine kord ja juba platsi ääres äkki. Näeme juba järgmine kord, tavai. Tavai. Oli meeldiv, oli meeldiv, et Oskar Kivila on TV leidis aega tulla Rootsi ja mängu vaadata koos Kaur Tomseniga, kes on seal selja taga. Paneme minema siit. Näeme, jah. Tagasi Tallinnas.